Tartus avati kolmapäeval äsja remondistunud Roosi tänav, mis on ühenduslüliks Tartu kesklinna ja nädala lõpus avatava Eesti Rahva Muuseumi vahel. Eesti Rahva Muuseumi tulek Tartusse on väga suur sündmus. Selle eest on võideldud, seda on oodatud üle 100 aasta Eesti Rahva Muuseumi uut kodu raadile ja nüüd siis on see olemas. Ja loomulikult on Eesti Rahva Muuseumi valmimine, tema uus kodu siin raadil, võimas impuls kogu raadi piirkonna arenguks. Raadi kultuurilinnaku arendamine on Tartu linna üks suuri ülesandeid olnud ka tükk aega. Ja just nimelt nüüd selle kultuurilinnaku arendamise mõttes ongi oluline see, et alates kesklinnast, kun Eesti Rahva Muuseumini välja, tuleks üks kutsuv avar tee siia raadile. Uuendatud Roosi tänava muudab Tartus eriliseks selle 3,5 kilomeetri pikkune promenaad, millega õhutatakse inimesi jalgsi kesklinnast raadile minema. Kui praegu on seal sihtkohaks eelkõige Eesti Rahva Muuseum, siis tulevikus peaks raadil asja olema ka teistel põhjustel. Arhitektid, kes on seda teed planeerinud ja projekte ettevalmistanud, on nimetanud Roosi tänavat selleks nüüdelda piksilmaks, mis raadi Eesti Rahva Muuseumi Tartu kesklinnale lähemale toob. Tegelikult see on ju veerand tundi 20 minutit jalutuskäiku ainult kesklinnast siia jõuda. Aga tundub nagu meie teadvuses, et ta on hästi kaugel, et raadi on ikka midagi kinnist ja kauged. Järgmine poole tulles vasakud kätt on see suur avar promenaad siis paremale. Alates lennukiangaaridest kuni muuseumi jääb ütelda mälumeeter, ehk siis on jäetud alles kõik need postid, okastraat isegi, mis oli siin kaitsmaks või hoidmaks kinni inimesi, et nad Nõukogude armee lennukiteni ei jõuaks. Need on kõik alles, mis räägib seda lugu, et raadio on olnud suletud ja kinnine ala. Aga turvaline lautee siis viib seda mälumeetri osa edasi, et ikkagi on mõnus liikuda. Kas siin linnal on veel siin plaanis mingisuguseid ettevõtmisi? Ja siin raadi kahe kinnistu osas oli konkurss, nii lennukiangaaride osas kui ka üks ala, mis jääb lähemal Eesti Rahva Muuseumile. Lennukiangaaridele me ei leidnud sobivad arendajad. Aga siia Eesti Rahva Muuseumi poole tulles on üks juhkene huvi väärsus tulemas nagu Tagurpidi maja, mis on Euroopas mõnel pool olemas, aga sellise teemapargina kutsub kindlasti lapsi hästi ligi, sellest majas on kõik teistpidi. Ja selle taga on sellised kogemustega mehed, kes on Lotema näiteks ellu kutsunud, nii et ma usun, et sellest tuleb ka üks põnev tõesti kultuurilinnaku osa. Aga siin on krunte teisigi. Täna just linnavalitsus andis nõusoleku ühe krundi osas detailplaneering algatada ja läbi viia jalgpalli väljaku rajamiseks. Ja see on see ala, kus mitte midagi ei tohi ehitada sellist suurt ja pidevat, sellepärast et see jääb joogivee reservuaari piirkond on see nii ütelda. Aga siin on ka eraomanike, keda me oleme üles kutsunud oma krunte arendama. Aga ma usun, et see on nüüd tõesti mõne lähima aasta küsimus, kus raadi saab juurde hoonestust ka.